Houve meia efusilia. Este é o momento para tirar a hora que Mingo, a 4 da tarde, que limpia no seu espaço. Este Grazie. è da solo. Scusi, vado, i commenti del vassoio, il solo esempio, solo lì. Yeah, to prove it, I'm there too, so it can happen, it did happen. Buena suerte para toda la gente, gracias por ayuda. Ten confianza en tú, para el futuro, para tu país muy limpio, sin contaminar.